asante kwambiri friends abano zonse kaone ni khana chipisi apa ndi chairman wa mavenda a president zina lija kwayamba ndinda Henderson Ligomeka Henderson Ligomeka a president nda gamro zawo ndi bitu wawo ndimene kufika pano palonzo kompano gamro akhala kutsika galimoto mukuti bwanji ineyo ndosangala kwambiri kuti bana president azatendera Nsika pano ndipo ndosangala mutakuona mavenda amene akuonekera ndosangala kwambiri talandira kuno kulunzu a president mukhanda uthenga utani tsiku la lero mukumva bwanji mtima mukayamba ifeyo tikumva chimwemwe kwambiri mozatinso mutakuona kuti akuzalowa mu Nsika ndi kuti zina ndi zina mavuto ena ndena aona ndi ife ndilo akusangalala kwambiri monga ine ngati chairman ndikusangalala kwambiri muna kumapetorera mkulana kumapota president akufika inu ndi mmodzi anthu omwe alandire chabwino mpata mthamange mukakhale kumeneko zikomo kwambiri pano inunso zabwino zonse zikomo kwambiri a Henderson Ligomeka amene wandithu amene ali wapampando wa mavenda akuno kulunzu kufotokozapo za chimwemwe chawo kuti a president a dziko lino Dr. Chakwera akufika malo ano kuza wayendera ndithu iwowa ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri kwa anthu akuno makamaka mavenda amene amachita business yawo mu msika umenewu wa Lunzu chifukwa chokuti a president akhala akubwera ndithu kuno kuti adza kumane ndi mavenda amenewa padakali pano ndiye ndikuona kuti a president akhala akutsika galimoto yawo ifere yafika mbali mwa msewu umene M1 umene uchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre kapati kwa tuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe muwachoka Blantyre kupita ku Lilongwe ndi msika wa Lunzu uli dzanja la manzere pamenepo a president akufuna kutsikira galimoto yawo ndi akatsika Msika mmenemu msika umenewu ndi mavenda akatulukira mbali ina ya msika umenewu ndi zimene zichitike masanano ndi tsiku la lero kuno ku Lunzu mu mzinda wa Blantyre pakadali pano tikuona kuti a president akutsika galimoto imeneyi kuti afike mu msika mmenemu panopo atsika motsogozedwa ndi akuluakulu osiyanasiyana maso nkuona pamenepo pali nduna ija nduna pamenepo komanso ndaona ali limodzi ndi wapampando akuyenda limodzi ndi wapampando wa msika umenewu a Henderson Ligomeka ndi amene ali ndi a president pamenepo ndi amene akuyenda nawo kuyenda mukolido mbali nayi ndirenalo wa musika foti mbali nayi kuli ma hardware mbali nayi kuna kugulisa zosiyanasiyana kuphatikizapo anthu osiyanasiyana ndithu weva pamene a president akubwera kuno ndi a president ayamba kaye kuyima pamene akufuna aone amene akugulitsa ufa pamene pali okugulitsa ufa ndithu ndi amene a president akuyankhula nawo kuti mve kuti akuti bwanji ndi apa tikuona kuti akufunsa ndithu nkhani yokhudza ufa kuti kodi mwina zikuyenda bwanji pamene ndi pakadali pano chochika chokuti a president akucheza ndi akuluakulu ena mwa anthu amene akugulitsa malonda awo pamenepa ndi a president kulu ameneyu wachitika mwayi ndithu funa president akuyezetsa ufa pamenepa akugula ufa umenewu pamenepa pali matumba ambirimbiri a ufa amene akugulitsa mkulu ameneyu shop ameneyi kaka kuli hardware kutsogoloku kumene akugulitsa
maufa amene pali matumba osiyanasiyana aufa kumene akugulitsa mkulu amene ndiye zimene zochitikira ndithu pa kadali pano Msika wa kuno ku Lunzu. Ndiye pano akuchoka malo amenewa akuoneka kuti akufuna kuti afike malo ena. Ndiye pano a president akuyenda alowa Msika akufika no mbali ya kumene kuli masamba kumene amagulitsa masamba ndiye kuli kukuwa atu kumene ku anthu osiyanasiyana kusangalala kuti ayi president akufika malo ano mutha kungomvera pansi pasiku kuti ayi anthu ndi amenewo kusangalala kuti ayi president afika Msika uno wa Lunzu. Mutha kungomva mfuwu wa chisangalalo Msika umene wa Lunzu. Pakanali pano a president afika pa masamba ndiye akugula masamba amenepo. Akugula okha paja kufunsa ndalama zingati mupanga zingati masamba akunyamula okha wika pambalipo. Zimene zochitika Msika amene mukwamva akusangalalawo ndi azimayi ogulitsa masamba fe kuno kwambiri ndi azimayi ndithu amene agulitsa masamba ndi a president akugula ndithu masamba amene mayi mwakondwatu. Ndakondwera kwaona bwanawa ndakusangalala kwambiri. Masangala maona bwana kwambiri ndimangomva pawale sikoba ndaona ndekhali maso waona ndethokoza kwambiri zikomo panopo a president achoka amene paja adakali kumasamba konkuno akuyenda ndithu afikanso malo ena. A president afikanso malo ena pamene pakupereka moni kwa amayi amene akugula masamba kwa amayi amene akugulitsa masamba uno pano a chairman aja Henderson Ligomeka akuwafotokozera a president kuti ayi a president kuno kumene magulitsa masamba kuno awa ndi amodzi mwa amayi amene amagulitsa masamba kuno. Mutha kumva mawuwo Msika muno mwavuta ndithu mwaterera mutha kumva anthu amene asangalalira kuno apa ndini mkulu amene akugulitsa mugulitsa chani kodi? Ndimagulitsa anyezi pa. Ndiye mukuti chani? Boma ndi lomweli. Palibe kusintha. Kwasangalalatu mu Msika wanzi kwambiri ndili Msika muno animangira Nsika wabwino ndikukhalanso munthunzi. Kwambiri. Poyamba tinali kumusi kweni uko. Kumene timavutika ndi mvula, kumene timavutika ndi dzuwa. Koma pano tsopano tili munthunzi. Boma ndi lomweli. Akutero tso muno mutakumva phokoso la chisangalalo kwambiri kuno tsiku la lero. Panopo achoka amene amalo amene amagula masamba pano a president akugula afika malo ena amene akugula nyemba. Pamenepa a president afika pamalo pamene akugula mbali naye tikuona pali karoti penapa pali kosiyana malemon ali pamenepo komanso pali zitheba ndi nyemba zimene zimakhala zosiyana khumitsitse ndiye zimenezo Msika muno azimayi azibambo kukuwa ndithu kuti ayi akuti boma ndimene mayi mukusa chani kodi? Maremba. Kusacha? Maremba. Kwasangalala. Ndasanga kwambiri. Fotokozani? Ndasanga wamuna president wati. Akutero kuti mayi amene imfani kusangalala kwa anthu
amusika ya president zikomo kwambiri mabwera apa tuona Ayimanso imene zikuyendera kuno kusika wa Lunzu mu mzinda wa Blantyre kumene president adziko lino Lazarus Chakwera afika kuno pano akuoneka kuti akadali mbali yomwe ya masamba Ayimanso malo ena pena kugula katundu wina pamenepa akugula kodi amene ni chani nyemba akufusa mtengo wa nyemba za ziwisi zostenda pena apo akufusa ma corn flour zijama ika mundiwo yama ziduladula wika mundiwo zimene akufusa simenepa auza igani muthumba mutaponyani zimene zaponyani pano kusomba sopano kuchoka kumene kuja ku masamba a president ndekuti afikano ndime ya somba afikano mbali ya somba ndiye akuona kuti kodi somba zoyenda pati ona ana utaka apa ana usipa gakhala panopo ayima pamodzi pamene akuona somba pamenepo kuti somba zimene zapanga zingati tione akugula matemba pamenepa akugula matemba kuchokera kwa ena amene akugulisa ndithu matemba pamenepa pali somba zina pamenepa pali matemba pali usipa komanso pali ofutsa pali osafutsa uli pamenepa atsogole zina chanda ndine Homax Kalungo ndi somba zanji amene uja palimeta ya matembanika umozi nepaliponya yofusa ine mugulisa ziwalo ndine ukulisa ziwalo chabwino ndathokoza kwambiri mkulu ameneyu agulisa ziwala ndithu muli zambiri zimene zili kuno ndiye pano panopa zioneka kuti a president akukhota afuna kuti aone pamenepa pali mbali inayi tikuona kuti mango oneka kuti enawa ndiooneka ngati okupsya choncho enawa oneka ndi osapsya ndiye akuona ndithu pamenepa kuti nkhani yake ndimene akupanga za mango sopano kuti ayi mafruits akhaleponso afuna aonenso mafruits pamenepo koma ni mbali yomwe ya somba koma mbali inayi ya somba mbali inayi akugulisako zimenezi mafruits ngati mango podziwa kuti nthawi ino mango madera mwambiri kukhala ngati ayamba kukhwima ndiye kunoko kuli mango ndithu pano amaliza kugula mango aja ndi akunyamuka kuyenda kuti aone mbali inayi kuli somba kuzanja lamanja kwina kuona kuli mchere kuti zosiyanasiyana ndithu panopa akuyenda adakali mu msika uno wa Lunzu ndi tsiku labwino kwambiri maka kwa anthu akuno mavenda akuno ku Lunzu chifukwa kuti mtsogoleri wa dziko wabwera kudzawayendera anthu amenewa ndiye pano a president afika malo ena pamene akugulisanso nsomba pena nena kuti mbali ya dzanja lamanjali lamanzere makamaka tikamayenda ndiye kuti muli somba ndikusomba kukhauka ndi malo akulu kwambiri kumene tikunena kuti a president tsiku la lero afika mu msika uno wa somba makamaka msika uno wa Lunzu kuno atachoka kugwira ntchito kucha kuneno anati yayi ndisangodusa pa Lunzu pa ndifikepo ndiyendere mavenda ndimvera mavenda ntchito ikuyenda bwanji mayi mukusa chani kodi mayi ine ndikugulisa mafuta ophikira ndi mazira ndi mchere zinanda ineyo ndine Lufira ndani ya president abwera kuno mukumva bwanji ineyo president momwe angobwera chonchi ndikuzoti business yanga ipita pasogolo chilichonse chayera chilichonse cha ine pano pachili bwino chatheka tangoponda malo anowa zikomo kwambiri amene ndi amodzi mwa amayi amene amavenda amene akugulisa zinthu zawo mu msika umenewu pano a president aja ndiye kuti atulukira mbali ina ya msika umenewu alowa mkati muja kuzungulira kudzatulukira kumwera kwa msika umenewu
ndiye panopa ndiye akuyendano kuti afike mu msewu wa M1 koma pamene akuyenda apa ndi musikabe koma ndi panja chifukwa kuti kudzanja la manzere kuli kudzanja la manzere kuli katundu osiyanasiyana kugulisako zinthu mbali nayi mahardware katundu osiyanasiyana ndi mmene zilili zinthu pa kadali pano ndiye panopo msewu umenewu umene akuyendawu mbali zonse ndi akugusa katundu komakhala kutulukira mu msewu wa M1 mmene tikuona kuti chapambalipa pali galimoto imene amayankhulira mtsogoleri ndiye kuti posachedwa apa ndikukhulupirira kwambiri kuti abwera pamenepa kuti ayankhule kwa anthu pano ndi pasonkhana anthu ochuluka amene ali malo amenewa ndiye ndikukhulupirira sangangodutsa yayi feti pali anthu ambiri pano ndiye kuti president akhala akudutsa posachedwa apa kuti ayankhule ndi anthu malo amenewa. Ndiye tikuona Moses Kunkuyu ndi amene ali atenga microphone amene akuyankhula pa kadali pano ndiye tifuna timve kuti pakhala uthenga otani umene afuna kuyankhula ndi anthu kuno ku Lunzu. Tikuona oyimba osiyanasiyana aliso malo ano tikuona Danlu alipo mpano tikuona McDonald Mlaka Maliro nayenso alipo mpano. Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndiperekeso ulemu waukulu kwaona Bukunkuyu amene muli anduna athu ulemu wanu ulemuso agogo athu atiye kapeni ulemu wanu mwachidule ulemu upite ukhale m'malo mwake. Ineyo apresidenti m'malo mwa anthu onse mavenda onse a Nsika wa Lunzu ineneyo kuti apresidenti akulandirani ndi manja awiri. Apresidenti ine ndi mavendawa ndife osangalala kwambiri chifukwa chakutiyendera kwanu. Bwana mwadusa pompano mwayenda mwapang'ono-pang'ono takuthokozani bwana koma pobweranso maona kuti mutiyendere fananu tikuthokozeni. Bwana ndimafuna ndithokoze kwambiri chifukwa cha chitukuko chimene chikuchitikachi. Bwana mutakuona kuti Nsika pano pachitika ngozi zikuluzikulu koma bwana mukutikonzera malo ano msewu ukonzedwa apo tikuthokozeni bwana. Bwana ndimafunanso ndithokoze kwambiri chifukwa cha nyumba za polisi zimene zikumangidwa. Bwana mutisungachite bizinesi popanda chitetezo. Bwana ndimati ndikuthokozeni pitirizani zimenezi. Zambiri bwana ndilibe nthawi zothokoza ndi zambirimbiri koma bwana ndimafuna ndithokoze chinthu chachikulu kwambiri nkhani ya nifi. Bwana nifi mbwemu timalandira mwapo ndi apo koma bwana nifi tikulandira mabizinesi litu tikulandira. Pempho bwana ndimafuna tipempheko kuti mutipemphereko anifi mfundo zimene amasata asipepeseko pang'ono kuti ana anufe tizilandira maubwino. Pempho lomaliza bwana muwa mabizinesi nthawi ya furniture bwana anaonongeka mmene timachoka kuzalowa Nsika wanyuwani bwana mabizinesi anaduka. Ndimafuna ndikupempheni bwana kuti pamene mukuthandizaso nkhani anifi muli azimayi mmene muti mabizinesi awo ting'ono bwana mutangoaganizira oloka 50-50 ndekuti zithandiza bwana. Ndimafuna ndikusindikizeni bwana kuti boma silikusintha bwana, boma ndi lomweli. mukamakhala bwana musikala mtima mwalo pa trading pano muli ndi mwana wanu ligomeka ineyo bwana ntchito tigwira bwana. Ndithokoze zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri acheya olemekezeka a president Msika Mmene munalowa muli wana azipani zosiyana-siyana wa DPP ali mmene
wa UDF ali mmene kuthekanso kuti amene mwamgula malonda uti ngwa DPP kutereku akamanena kuti ayi tifuna kusintha boma amanena zoti sintha amene japo yawo lero tikamati boma lomweli amene uchatero madzulo ano akukavomera hani imeneyi boma ndi limene zimene ayankhula cheya msewu umene mukonza apa pamafawa anthu ngozi apa kutere kuti kamati boma ndi lomweli tikunena ifo cha zinthu zimenezi ayankhulawo akuti mwamangira nyumba za polisi akamati boma ndi lomweli wa polisi amene akugona nyumba imeneyi akamati boma aloza nyumba imeneyi a president anawo utere kumene akuonani akuti bambo wathu abwera lero kutere kumuja madutsa muja akuti lero tadya basi tikudya lero pano koma musadawayankhule nduna ya maboma ang'ono mwini wake wa Misika bwana akupempheni kuti mwina mukhoza wayankhulani ona bwesi kwacha Dr. Chakwera bwana mumadana ndi zoyima pa msewu koma mene ilili Lunzu lero sitinakachitira mwina ayi mumayenera kuti muyime ndithu ndikuthokozeni koma ndisanatero ndiyathokoze senior chief kapeni dzulo tinali pano anayitana mafumu awo ochuluka anatilandira bwino ndithokoze mavenda apalunzu tapanga msonkhano opanda ziwawa nonse mavenda apalunzu zikomo kwambiri acheya zikomo kwambiri bwana mkatimu muli anyamata muli azimayi muli azigogo mene mwaonera chimene amafuna iwowo miyoyo yawo izipita pachani patsogolo moti inu yomwe atilamula ife kuti nifi imene inu munayikhazikitsa imene apereka mabiliyoni ankhaninkhani pano pa Lunzu komanso misika ina tiwonjezere mayina mwanenanso kuti ngongole zing'ono tichotseretu chikole kapena chimene chimatchinga wanthu kuti asalandire ngongole ndimafuna bwana ndikuthokozeni mwayenda simmafunsa kuti iwe kwanu ndikuti ndikugule iwe kwanu ndikuti chipani chako ndi chani inuyo mmangoti uyu ndi Malawi mchemwali wanga mwana wanga umenewo ndiye utsogoleri your excellency izizi zinakati zititere bwezi zitani kodi zikoma chifukwa venda wina aliyense ali apo kaya ndi Muyawo kaya ndi Mchewa kaya ndi Nsena kaya ndi Mtupuka kaya ndi Mulomwe president wake wa dziko la Malawi ndi inuyo your excellency akamati mavuto tifuna titere ku Malawi mavuto tifuna tilimbane nawo mtsogoleri wake amanena Dr. Lazarus Makafe Chakwera ine chimene chandikhudza kwambiri mudakulakula katundu mwandiuze la chimwendo akakochepa aka sindingathe kuyendera wina aliyense agawane pang'ono azimayi akumasamba mwandisira 5 million kwacha loti ndiyapatse musewu your excellency pompo mudaona azimayi akumasamba mudaona azimayi osiyanasiyana mwanena kuti ndalamayi ipite kwa anthu a bizinesi ang'onoang'ono 5 million kwacha cheya andipatsa bwana singongole ndikusira ndipo mpano igaweni koma mwachani kodi mwachilungamo musatengeranso kuti uyu kwawo ndikulilongwe kwawo ndikumulanje kwawo ndikuthyolo fa munthu ali apayi sasankha mtundu wa ndani kodi wa munthu bora iweyo uli ndani kodi Malawi kaya ndiwe Mulomwe kaya ndiwe Nsena Achakwera afuna munthu ina aliyense tikamati muwinanso bwana nkhani yake ndi imeneyi mwatilamula timange msika wina wa Lunzu tikapeza ndalama mutamatiuzira tichite mwatilamula kuti tikongoletse pakhale magetsi pano usiku padziwala usiku pa Lunzu bwana zimenezo chaka chino Disemba asanafike tichita tika ma floodlights apa kuti Lunzu awale zimenezo wapanga ndi wina si wina koma ndani kodi Chakwera tisakuchedwetseni mutiyankhule koma timakukondani alipo ena anawatuma azimayi awiri atatu kuti azikuwa lero to azimayi wacha andiyitana ine uko akuti mwakhululukire akuti samadziwa zimene akutani kodi akuchita koma ife tikudziwa kuti ndinu okhululuka amene wacha
ndi wana wanu. Modi ifeyo nafenso ngati atsogoleri tinakhulukira. Ndipo Mulungu ali kumwamba kutsikitsa madalitso ake pano pa Malawi. Apresident ndi mawu amenewo ndikupempheni mutipatse moni pano pa Lunzu kwawo kwa Senior Chief Kapeni. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Achimwendo Banda amene ndi Luna. Atsogoleri wonse, nduna zonse, apita simbi ndi azanu wonse, akuluakulu muli pano, koma koposaposa ago Senior Chief Kapeni. Kukupatsani moniku nkuti ndingolankhula mwachidule chifukwa monga ananena pano mpanjira ndi madana ndi zotseka msero. Koma zikomo chifukwa choti nalimika mwayi yakuti ndikhoza kulowa kwa Msikamu nkuona mmene zinthu zilili. Ndapeza achinyamata, ndapezanso akuluakulu pena kuti anayamba bizinesi kalekale. Cholinga chathu nchakuti aliyense ngakhale uyo anayamba kale akhale ndi mwayi wothekera kuti bizinesi yake itukuke. Chifukwa chake nditakumana nanu ambiri wa inu amene mudatuma nthumwi zanu, matenda ndakumana nawo osiyanasiyana, mutadandaula za niti ndi chikole. Ndidalina kuti tichotse chikole ku ndalama zochepa chifukwa ambiri sakufuna mamiliyoni, akufuna poti angothandizika ayambirepo. Ndipo zimenezo tipitirirabe nkuonetsetsa kuti muthandizike. Kumene ndikuchokapo ndimakamba za nkhani ya ulimi. Titani chifukwa paliponse njala yaputa. Angakhale ino amu Msika mumadalira wena alime kuti mdzagulitse. Aliyense afuna adye, koma pafunika wina akalime kuti tidye. Ndiye timakoza ndondomeko imeneyi yakuti tonse tikachita ntchito moyenerera monga amene ali ni polima nkumthandiza, kaya ndi ulimi wamthirira, kaya ndi mvula imene tiyembekezi chaka chino. Chifukwa chaka chino uzavutika kwambiri chifukwa cha ng'amba, koma aliyense ali nkuthekera, ndipo amene ali nkuthekerayo athandizike kuti achite bwino koposa. Ndiye tiye tilimbikitsane muja timayimbira nyimbo ya mtundu wathu kuti tiye tigwirizane pokweza dziko lathu. Aliyense tijolera muchikondi, khama ndi kumvera. Tiye titumikire Malawi. Ine ndine mtumiki wa Malawi. Ine ndimatumikira Malawi, sinitumikira mtundu wa munthu ayi. Koma tonse ngati Amalawi titumikirane, tonse tikondane, tonse timverane. Ndipo tikasunga zimenezi tionetsetsa kuti masomphenya yakuti Malawi akhale wodzidalira, wodzidyetsa, wotukuka nzotheka. Ndipo masomphenya amenewo tiwafulumisitsa kuti achitike mwa msanga. Chifukwa ndauza Secretary General Chimwendo, Secretary General MCP, ndauza Baba Malondera amene ndi mkulu wa chinyamata wa MCP, ndidauza Chimsendeza amene amayang'anira za azimayi, kuti wina akachita chipongwe wa MCP asapezeke wobwezera chipongwe chifukwa cha chipongwe. Ayi, popeza aliyense ali ndi mutu amaganiza, aliyense ali mpaka amwe amalankhula, ndipo zina zikhoza kulankhulidwa nthawi zina chifukwa chakuti wina wawalidwa pena pake, koma wosamtengera. Ayi, tiyeni tikhale anthu odekha, tikhale anthu okonda mtendere, koma so anthu ochita mtendere ndi odala kuchita mtendere chifukwa adzatchedwa ana a Mulungu. Tonse tikonze Malawi wathu dziko la mtendere, dziko lodalirana ndi lokondana, dziko lofunirana zabwino, dziko limene tonse tikatukuka
sakhalira wina kumbuyo ayi chifukwa ngakhale cheni cha njinga timataya pakawonongeka pochepa. Tisawalole kuti kaya inu ndinu wachipembedzo chanji, kaya ndinu wa mtundu wanji, kaya ndinu wa tauni iti kapena mudzi uti, musakhale inuyo wonongetsa kuti cheni cha Malawi titaye ngati topata ntchito, koma tilumikizane tonse mu ungwiro wathu kuti tipambane. Ambuye akudalitseni ndi kufunani zabwino zonse nonse. Zikomo kwambiri. Pamenepo tamva president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula kwa anthu amene anasonkhana pano pa Lunzu mu mzinda wa Blantyre pa ulendo wake ochokera kuneno kukhazikitsa AIP. Ndiye atafika pa Lunzu adaona kuti ayi afunika kuti ayendere anthu mu msika umenewu. Ndiye pamenepa atatha kuyendera anthu angosiriza ndithu kuyankhula kwa anthu amenewa. Ndiye panasonkhana anthu osiyanasiyana pano amene anabwera chonga chokuti azamve mfundo za President Chakwera amene anangofika mu msikamo nthawi yochepa, koma panasonkhana anthu ochuluka ndithu tsiku la lero. Ndiye panopo a president akhala kuchoka posero apa manene kuti kwayamba anayamba ndithu alowa kaye mu msikamu, ndipo Henderson Ligomeka amene ndi wapampando wa Nsika amenewu ndi amene anatengana ndi president wena nawo limodzi kulowa mu msikamu. Ndipo taona president akugula katundu osiyanasiyana, ina kuwafunsa. Tinaona atafika pa ufa ayezetsapo ufa kufunsa mtengo, choka amenepo afika kugula somba, taonapo masamba, afika pena agula zinthu zosiyanasiyana ngakhale mango amene agula mu msika umenewu wa Lunzu kucheza ndi anthu osiyanasiyana tsiku la lero. Panopa ndithu pano pa Lunzu pakuoneka kuti padzadza ndithu anthu osiyanasiyana, makamaka mavenda amenewa fensi kaundu waukulu mmene muli mavenda ochuluka kwambiri malinga ndi apa mpando ake amenewa a Henderson Ligomeka amene anena kuti iwo ndi okondwa kuti a president tsiku la lero anabwera kuno kuzawaona, kuzawapasa moni pamene anali pa ulendo wawo umenewu. Ndiye pano a president akwera galimoto yawo pamene galimoto zikuyenda pang'ono-pang'ono, dipito wawo wa president kuyenda pang'ono-pang'ono kuti uchoke malo amenewa. Ndiye ine ndine Blessings Kanache malo mwa anzanga onse amene malusa mawu pano, komanso anzathu amene anawo limodzi kucha kuneno pamene a president a dziko lino wakunyamuka malo ano kubwerera ku mene ku nyumba ya boma kusanjika. Ndifuna kuti ndikuperekeni manja mwa anzathu kuchichiri broadcast.